Yeah. Umalis na sila. Doon na doon. Op, op. Tayo. Careful. Lakad doon, lakad. Oo, para kang lasing. Basta na doon, uwi na tayo, uwi na. Uwi na, uwi na. Alam mo, yung dugo doon sa taas, oh. Wop, wop, wop. Amo, yung dugnak na doon, no, sa taas, oh. Ayun, no. Jace. Jace, ayun, no, yung dog, oh. Ayun, no. Dog. Pagod ka na? Hmm? Pagod ka na? Lakad ka pa. Doon. Magalit sigawan mo dyan. No ah. Dirty, huwag mo susubo. Lagot ka, sinisira mo yung tanim. Tama na. Baka matusok yung mata mo. Hala, dad. Hop, tayo. Lakad na tayo doon, lakad. Oh, sino yun? Susunod din siya. Susunod ka? Hop, tayo. Huwag magdampot. Nandun na sila, oh. Oh. Doon na yung tao, oh. Hop. Okay, tang mo ba din, ah? Sigahan pa. Takakaigahan pa. Hop. Chismoso. Chismoso. Saka pupunta. Dito na. Dito na, dito na, wag yan. Dirty. Sige na, may dog dyan, may dog. Doon na tayo. Hop, hop, hop. Hop. Okay. Oh, sige, hindi na kita hawakan. Ayaw magpahawak eh. Hop, hop, hop. Ang bilis naman yan. Huwag magdampot. Ang bilis mo naman tumakbo. Uy, uy, napagod na siya.
Uy, uy, uy. Wala, dirty na. Dirty na yung hands niya. Ayos natin shoes mo. Ayos natin. Bye-bye. Bye-bye. Sige na, uwi na tayo. Bye-bye. Up. Yes. Dirty na hands mo. Let's go. Jace. Jace. Halika na, dali. Halika na. Nandiyan na yung duck, oh. Andun na yung duck, oh. Ay, yung duck, oh. Andun, oh. Andun, oh, duck, oh. Ay, no. Oh, may dog pa dun, oh. Dun, oh, duck. Dun, duck. Habulin niya din, eh. Sige. Wala. Wala na. Ayun yung isang duck, oh. Andun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, yung isang duck, oh. Up, up. Wala. Wala na. Ayun din ang pahuli. Let's go. Let's go. Let's go. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, duck.